Asabak khair iman bola tsara tsika jiaby. Bonjour tout le monde. Akory aby atsika. Salama aby atsika jiaby. Alohany idiratsika amy tegna votoatin'ny koragna. Ialako tsiny, ialako fondry, ialako satroko. Afatra nambara za, ataka nambaragna za, tsy maintsy apitako amin'ny atiavandrô, nangataka izy. Tsy ataka ratsy, fa ataka andeha mizoky robe, amy zoky la rosy. Za zala zoky la tsy tiako bigibo e. Bidon-nakahy fa mampy za fa plus que ty. Manjary barika misy vitiny ke ialako tsiny zoky la rosy. Afatra ty zala andeha aminao e. Ke mba tiandrô zegny koa valinao amy Facebook eto zegny koa. So le afatra zoky la. Afana mandeha folo taogno volagnindrô donc tsy nandehanandro rosy teto aminay Ambariobe. Tsy adignanay volagnindrô ny tsara nataony teto. Indrindra tamy resaka donia. Kanefa ndraiky zanaka avaratra izy, zanaka Madagasikara izy, ary nanandratra havo ny zavakanto. Ke zao raha angatany aminao zoky be oro, ataova havy amy zoky rosy afatra. Hoe maromaro zay ato izy nitambatra. Ary nanasinia izy fa zay tsy tene tongonay agnaranao zoky be, fambara zoky rosy. Mangataka zegny zalary ro e. Tsy adignandrô ny tantara napetrakanao tamy donia, ny tsara napetrakanao tamy donia, ke tapolaka glady magnaraka zegny angatandrô ataova Ambariobe. Tsy za mavandy e. Afatra namiagna za ampiteko aminao zoky rosy. Ke valia zegny rô Ambariobe. Za ndraiky namaly. Ampiteko afatra volaniko fa tsy mora magnano raha. Misy baka hoe vandy, misy ny hoe ela volagna. Zay tsy me zegny fa anarô niaraka mbola fa jeunesse narô ta mamasigny ta sainte famille donc volagna aminazy. Raha zegny ambara fa magnaratsy mora riavako abe. Nde za tia gnisany niegny nankatiary mbola mankatia izy. Ke zegny zala afatra zoky rosy e. Anao tadiavindrô agny. Mijotso agny zegny anao ndraiky tapolaka glady fa tadiavindrô karara nataonao tatsondrobe, raha tadiavindrô ataonao Ambariobe, samby be rô io. Nafaka donc afatra narô e. Regny nisy tompony e, anjara aneky mamaly anarô. Eko ndraiky izy agnano. Eko izy tompo-tragno, tompo-tanàna ny Ambariobe, tsy vahiny izy. Fa izy mbo hamaly anarô, mbo hagnazava aminarô, fa tsy mora magnano raha zegny. Zegny amin'igny. Bon. Iditra amy politiky tsika. Ataoko politiky tsy to politiky. Kanefa ny tompon'andraikitry, tompon-draharaha, tompon-draha zamanjaza. Azovy ma zegny ny fanjakana. Anarô mpitondra zao hene ndray nindra misy, ndray nindra misy, anarô zao ny eo anarô. Anarô mpitondra babiny raha jiaby mandalo. Na tsara raha, na ratsy raha, na haravoagna raha, na halahelo le raha, anarô io. Fotony nagnino, anarô mpitondra magnano anarô meron'olo, magnano anarô cerveau, nefa anarô kapotry. Izo ne olo jiaby mivolagna anarô io mihevitra anarô hoe tsy tianarô, fa hitan'olo, tsapan'olo, mbahoaka hoe fa fatsy aminany raha ataonarô. Avy vahoaka misaoty, midizongity.
fa tsy vitany disjoncte jirama mbola asianareo mpitondra disjoncteur koa social-mbahoaka tandrema fa io koa disjoncte le vrai anareo zalahy lometsy amy kiraro ho setry sahira matetika ambarako anareo mpitondra raha zegny nindra misy eto dia miara miondriky miaraka malahelo amreo malagasy namagna zegny namoiny ainy tamin'igny raha nandalo tany Amerika Asinina igny ny ekipany MRFM alahelo be favoazana be very havagna rahalahy nabavy reny zanaka zafy tamiziny ke mankahiry mampionigna anareo tompom-piakavagna aminazy enganika amy magnaraka mba totrobe mba fandihizana mba haravoagna eky ratsika amy ravoravo fa tsy amin'ny alahelo karaha igny donc ny tiako volagnina ty mpitondra ty ozy aminareo magnano ro mahe nefa ro bato magnano ro cerveau nefa ro kapotry mambarany gouvernement tiako volagnina eto indrindra fa anao lehibe ny gouvernement tsay Christian Zamabera Krisy tsy haiko hoe ty hamorogno anareo ke hivonenareo ny tantara nandalo tamy fahagola ty hagnano la légende anareo ke hifafanareo tantara niaignany malagasy tamy fotoagnandrony any ka atinareo zao tsy tafiboaka magniliky tsy za nefa nareo ndraiky mivola hoe zehezy o ny eto babia ny tsy manjary ny manjary miantrika amy vahoaka indrindra social mbahoaka za fa tsy volagna raha nandalo tamy dimanche fa eto za magnametsina anareo mpitondra fotony anareo tompona andraikitry voalohany anareo mpitondra indrindra anareo mambara ny gouvernement ministère vitsivitsy tognoniko eto tompona andraikitry voalohany ministère amponiny ministère ny tourisme ministère ny fahasalamagna anareo telo tompony andraikitry amy raha karaha regny tianareo tsy tianareo za zoky be volagna zegny fotony nagnino nareo kapotry ary fa efatra namanareo ty raha matoa mpitondra teny gouvernement tsy mety kajo amina fiky ty ino matompony andraikitra anareo efatra taloha mpitondra taloha aby regny nagnapetraka ministère ny commerce agnatiny koa ministère ny commerce justement tagnatiny ministère ny commerce io taloha nisy tompony andraikitry isaka faritany district ratsa mandreka ny Madagasikara napetraka ny hoe contrôleur de prix ireo contrôleur de prix io taloha isan'andro isan-kerignandro isaka fanjava magnano contrôle vidin-javatra amy la boutique a bazary tsy vitanareo magnano contrôle vidin-draha bazary na la boutique na aia ro mizaha amy boaty regny misy date d'expiration hoe date farany azo ampesegna raha regny na aody io na raha hoanigny io même rano gatsika io amy bouteille regny
na coca io na ino misy daty ro iny ary heure ino volango anareo ministère vitsy 10 reo tompona andraikitry voalohany amy raha mandalo indrindra fa ministre ny commerce tsy magnano asanao anao nga tsy hainao asanao fa miala teto matetiky zay mivolagna ary maro olo volagna mitete amy varotro raha fa lany daty mibobaka bazary mibobaka amy botiky normaly ny vahoaka manjary tsy fidiny amindreo mivangazigny fotondreo fa tsisy hany ankibo votrikandreo fa vidy nareo ne votrikanareo plein kizembin-drazana fa votrikan'olo vahoaka tsisy kizembin-drazana donc zay hany raha hitandreo bazary raha hitandreo boutique amin'ny épicerie à gauche à droite tatrany 500ndreo tatrany 700ndreo tatrany vola rivondreo ro mivanga ro mihina ro tsisy le temps ekany de za daty ty mambiagna anjaranareo ministère en commerce zegny fa matoa raha regny bobaka bazary bobaka amy boutique bobaka amin'ny épicerie anareo ministère en commerce tsy manao sana midriky ministère ny fahasalamagna agnatin'izegny midriky ministère ny tourisme agnatin'izegny nino antony ministère ny tourisme agnatiny raha tokony izy taloha na vinisy asa famaranareo nisy tao amy tourisme raha zegny hoe magnano contrôle descente audit regny restaurant hôtel bar jiaby regny mizaha hygiène za koa nahita no moaly etany tany nagnanaovandreo anniversaire la cuisine-ndraha igny wow ndre la cuisine mara bazary aminay eo bazary be mba madio igny la cuisine nandokisana olombelo akory ataony microbe tsy malaky avy agnatiny any anareo amy tourisme ne tokony managna fijotsoagna isaka isan'andro isaka fanjava isaka herignandro isaka tao mitety regny hôtel regny mitety regny centre fandraisam-bahiny regny fampinanagna vahoaka regny hoe magnakory ny hygiène-ndreo agnatin'ny lakozine-ndreo zegny tsy ataonareo raha zegny fa aza magniliky ataonareo hoe afody centre io parce que ataonao take anareo ny tokony gadregny parce que nareo tsy magnano service nareo ao amy ministère oka zava-koragna fa rehefa tsy manjary le raha gadigadrenareo sambosamborinareo ataonareo raha tsy fatao vahoaka fa nareo ino raha ataonareo sus le pouce minolo dans les clim dans les 4x4 V6 V8 anareo do io volango anareo tsy mpandeha par terre anareo koa mandeha par terre mba nagnano contrôle ve nareo mba nagnano audit ve nareo mandeha par terre zay anao midriky amin'ny hôtel finanagna amin'ny hôtel sasany incroyable incroyable au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit donc ataonao arabany masiny Marie reine nan-danitra hoe avy an-taniboako zasa maty antegnategna andala anareo fanjakagna tsy magnano asanareo normal lala ohatsy hainareo manjary tsy manjary vahoaka tsy soa deja vahoaka fa pijalinareo vahoaka fa piretinareo social-mbahoaka tsy asianareo fotony azonareo donc eto anao ministre ny fahasalamagna anao voalohany responsable
tsy mandrendraikitra anareo toujours docteur après la mort anareo matoany nasiagna gouvernement zay taritinao Zokobe Rakrisy misy amizay reto pitra wakanao reto tsy haiko 30 tsy haiko 30 tsy haiko 130 toko mifanoagna anareo non fa nomokondoanareo andesigny tsy fisiany jerinareo anareo magnano zay raha tianareo tao normal amizay ry délégué sy ny forongony magnano raha tsy fatao lalagna agnarany misy dikavy anareo lohany tsy magnano asanareo aky nareo variagna amin'ny business variagna amin'ny pesosy mivahoaka amin'ny babiny ataony azoko ono ny hitako ny haiko za tsy hanona agnarana fa tamin'ny fotoagn'andro ny fitondragna ny pitranay teo za nahita ireo tompon'andraikitra tamin'ny tourisme ireo tompon'andraikitra tamin'ny fahasalamagna isan-kerinandro isan'andro areo mitety nde bara madiniky regny titezy zahavandreo agnatiny ao eta karakory anareo ino mpitondra tenin'ino gouvernement tamina fiky reto tsisy magnano andraikitrinareo fa eo magnabekibonareo kizembondrara migaka dite vanio zegny raha hainareo normal avy amin'ny raha tsy fiafarany ny vahoaka malagasy mampalahelo anao mandeha bazary anao mandeha tsy haiko amin'ny épicerie anao mandeha amin'ny restaurant madinidiny za tsy mivolagna hoe afide restaurant jiaby non fa ampiara lalagna amin'olo jiaby za koa navy mivolagna teto hoe ko misy tany be lalagna tsisy karaha Madagasikara eto atsika farany be lalagna nefa natsika voalohany olo mandika lalagna ary anareo mpitondra ny mandika lalagna voalohany anareo koa nagnano asanareo mandavanandro tsy mbo avy raha karaha regny fiagnam-bahoaka tsy mbo avy raha karaha regny ny sosialim-bahoaka ary eto za mitodiky amin'ny douane tompona andraikitra be vata koa eto douane fotony nagnino avioko za mivolagna de la douane reo entagna madiniky regny ry polo tsy haiko patipaty tsy haiko biscuit fromage baka à l'étranger tsy haiko baka ia regny midika ia midika par la douane ino raha misy masakia mavanda anareo amin'ny la douane hoe ko ry chinois reto ry kiromaso reto ry tintango sy ny gangoano mampidika entagna anareo tsy masaky mivolagna fa zigny koa zay he na fikambanagna andafy agny mandefa don amin'ny quartier ne na amin'ny tany misy zay sakananareo la douane normalement agnatin'ny lalagna international di don tsy azonareo sakanagna amin'ny la douane misy olo nitaregny teto navy nivolaniko raha zegny fangala 3 ans conteneurandreo ny bloqué nareo tamatavy ao ndraiky raha jiaby agnatiny ao ro nivolana zay fa tsy kitikiky Zokobe zay fa tsy mivolagna iky DG douane lalagna baka ia malalagna anao ty fotony ny douane fa ny Ravatomanga de zay tian'ny Ravatomanga volagnina aminao bloqué avinao don zay tsy azonao bloqué mata izy misy taratasy nagnondragna zimbaka agny hoe don tsy azonao bloqué tsy azonao taxé amitsika Madagasikara eto non pla karaha zegny koa ataon'olo magnano déménagement ko nisy olo araiky izy retraite izy ndi ody Madagasikara managna droit izy magnondragna entagna anany agnatin'ny conteneur izy managna taratasy fa ody dikan'zegny igny entagna anazy agnatin'ny conteneur mivolagna fa olo ty ody misy taratasy amiagna izy entagna anazy tsy azonareo taxegna wala tsy azonareo bloquegna
mialatsiny tompoko azambakegna le vahoaka zalahy, azambakegna vahoaka. Igny taratasy alainy amin'ny ambasady magnambara ny ambasy vady fa ody olo ty tan ranazy ty numéro ny conteneur anazy taka olo mody magnondrana entagna anazy agnaty conteneur, izy tsy azonareo sakana ary tsy azonareo taxena na telo conteneur anazy entagna anazy io parce que izy ody. Fa amitsika Madagasikara eto raha koa fa mamelogno rô ndray tsy lalagna ndray lalagna rô tsy maintsy mihina normal logika amizay. Reto ritiny tong sur leon sur lewangy sur nawangy mampidriky entagna pourri baka amindreo agny midriky amitsika eo daoara bobaka amitsena amizay le raha sady lany daty fa lany fotoagna inanagna izy alafo amy vidiny mora vahoaka amy vidy mandoky mihina grama poitry sagnatriany vava. Donc anareo ministère reto anareo tsy magnano asanareo mialatsy e tampoko rô magnano asanareo atsika zao volagna raha zay niany mbo hitanareo rô ikoropoko 2-3 jours fo rô magnano rô bako fa tsy magnano ko nefa parara amizay même zay teto ny volagna même io vary afaranareo io zay nefa ny volagna mamparary tsy manjary vary io e fa noho ny fregnany ngay mpitondra aminazy mira fo allo zara vary tsindro e tosiky fameno asa toziny minana baka anao baka anao mampihina vahoaka magnino anao tsy mihina magnino anareo tsy mihina fa vahoaka mpinanareo zigny mba eritsereta baka alevanareo ono vahoaka ary reto mpandefa conteneur reto mahay raha zay ndehanao fo mivanga tomobile anao andafy agny aza-pidirigna agnaty conteneur baka tomobile aondrana sambo ataovagna abo igny en lera igny mandra-paviany aminao agny zahava amin'ny bazinazy koky ambany igny korimpakorimpa noho nino hoan'ny rivoky ny ranomasy mihina sira zo ndray tsy konany io mandrobaka raha agnatin'ny sambo normal vary afarinao baka atreko boka ia 2 mois et demi 3 mois même izy vo avy amitsika agny boboko ny tikony ranomasina vary igny amizay avery stockegna koa amy ladoany ao tsy haiko firy fanjava tsy haiko firy herignandra tsy haiko firy andra zay vo zarizaregna amitsika vahoaka boboko ny sira ke intsakeky raha hoanin'olo normal atsika amizay potry satry ndreto fanjakagna reto ane mahita atsika maro maty fotony atsika fa maro zanaka zegny ke aleondreo maro maty koa atsika fa tsy mboandreo hiteraka maro ke aleondreo koa maro maty igny amizay reo magnano hypocrite tia zay miara ory amin'ny dadilahinareo miara ory anareo tsy magnano asanareo ke bako nareo magnano hypocrite ataovanareo ny place ny vahoaka bako anao koa midika amin'ny épicerie anao midika amin'ny boutique anao midika amin'ny tsy haiko infectante tsy diranao tsy ahitanao raha tsy lany daty io volako aminareo ndray rano vive cristalline ganareo gatsika jiaby io zava fa normalement tokony misy daty rano misy daty koa raha fa nataonao mise en bouteille na mise amy kapoaka io tsy maintsy misy daty limite intsakika hany
azovy amizay ny diso anareo tsy magnano asanareo oera vantara zay zegny hoe zay aty non nareo tsisy raha pare mialatsiny fa nareo tsisy raha pare tsy magnano andraikitrinareo tsy contrôle de prix tsy vérification de date d'expiration nde fanafody nde hany aloha mandeha dahoara fo io tarondro miteti-po samy miaro iny tsy tapaka baka zay kily antsy amizay ino potry zay bebe antsy mbola voaro mampalahelo karakory ataotsika androso mba karakory ataonareo mivolagna hoe mandroso nino zay eto nivolagna isaka misy événement ndeha atao ny fitondragna aty io tsy maintsy misy raha mirapaka io tsy maintsy misy lagindra miboaka fotony iny firegnan'ny gouvernement aloha ataoko hoe gouvernement anao ne 7 ans teo raha crise zamabe raha crise anao 7 ans io tsisy raha nataonao koa tsy napabe atokonao ndraiky afara ato amizay fa misy mongony alors boko mo 4 heures 3 heures anao blablabla pupitre ny assemblée mialatsiny aminao azo zamabe resany andraikitrinareo amy commerce resy ny asanareo amy ministère amy fahasalamagna anareo ministère ny énergie anao nefa volagne adosoa io Jerusalema israélien la io fa tsisy raha pare adosoa ministre ny énergie io fa tsisy isy baka iny hôpital tapakadiro hôpital incroyable kopaka bazary mba io mba karaha ataony bazary ny Ambaribe eto baka zay fa zatra bazary ny Ambaribe mba fa tsisy motro fa l'hôpital eky zala famonoagna olo koa zegny mibaribary famonoanareo olo fa nareo ndraiky koa nareo marary kibo fo nareo milomay mandeha Maurice anareo marary kibo ela nareo milomay mandeha Europe marary kibo ela milomay mandeha Dubai fa vahoaka mandeha ia ary tsy vitan'izay koa mampalahelo anao fa marary anao fa mivavaka amin'ny anarandray sy ny masany sy ny fanay masiny tiako nino mitondra havanao bakaty lomay avy l'hôpital anao avy l'hôpital koa hoan'ny ndraiky mpiasany l'hôpital tsisy volagna tsy ataondreo anareo koa fa tsy ty asa miala mitadiava asa hafa maro ko n'olo ty asa l'hôpital io e anao mandeha l'hôpital amitsika Madagasikara eto anao koa voasasa tsisy tany tsy diranao ke raha mpanjakagna tsy avoazanao volan-draty deja anao fa taxendreo pesos anao boko mbola mila magnano tsindry fa ohatriny pesos miala aminao fa anao koa ndraiky fa tsisy pesos de fa commandé le vatagna lavalava kesika igny boko fa ataova sandra ry 2 mètres sur 60 zegny raha misy amitsika eto zegny ve nareo magnano asanareo za tsy mivolagna hoe tsisy défaut-nle mpandoky koa fa ny tegna fototry boan'ny raha jiaby karaha regny anareo mpitondra tsy magnano andraikitrinareo tsy magnano asanareo ampodiana contrôleur de prix ampodiana contrôleur d'hygiène na amy l'hôtel na bazary na ia rosone nde volagninao zay mbo avy koa pesosy azafady zala atsika samy an-tanàna eto ty ely zala mba milaza ivatro loso edy mangala loso mety mivatro anao fa robaka
fa robatigny mantaly cerveau mba oaka robatigny mampalahelo tegna mampalahelo oera zegny urgent amindreo io ne raha volagninay aminareo vahoaka eritreretra fa 2002 ndraiky 2025 atsika zao efa nagnano fiaignana karaha io atsika fambanimbanigna atsika vahoaka volaniko za tsy mivolagna côté na capital atsika vahoaka araiky fo malagasy araiky fo nanomboky 2002 tsika fa nihina raha tsy fihina nanomboky 2002 tsika fa tsisy lalagna zay mavandy pitondra fo misolo fa lalagna tsy ampiasaigny tsy ampiarigny normaly amizay tsika maro maty maro poitry maro rebaka andraindraikitry ny fitondragna amy zavatra rehetra tsy agny ny important tsy isaka misy olo rebaka zato arivo anareo vo hoe andraindraikitry fa asanareo mandavaton 5 ans contrat nareo io 5 ans nareo mandray andraikitry mialatsigny tompoko tegna mialatsigny fa anareo ny tompony andraikitry voalohany amy raha jiaby nandalo regny fa tsy eto nareo magnano hypocrite nareo mialatsigny ny raha tsy nialanareo tsigny tsisy raha tsy nialanareo tsigny teto aia résultat firy atao fagnadiedia aia fagnadiedigna io firy raha nataonareo fagnadiedigna ministre ny sécurité publique anao nivolagna ny moaly igny efa mandeha ny analyse ok mandeha ny analyse raha koa nandeha analyse ke niboaka analyse dikan'izay misy havandreo fa zy koa tsisy havandreo dossier classé zerikany typany amboa analyse dadilahinareo mbo agnano analyse indra tsy navoatsika malagasy atao analyse mandeha fagnadiedigna aia résultat maro raha mikongo raha maro antsetra aia koa raha andro tsy haiko tsy ampitogno regny ny vonegna natao abibigna tsy haiko nilohany namonoagna zanakan'olo regny aia fagnadiedia fa zy ndraiky koa mpanohitry malaky aminareo manambotry olo igny gadrainareo fanjakagna matsiary magnaboaka izy fa ziny koa nareo mandeha ny fagnadiedigna fa fagnadiedigna tsy mety vita à l'infini anareo toujours docteur après la mort or raha tokony vita aloha taloha volako masake famatra misy contrôleur de prix et vérification de date amy raha lafo jiaby bazary na aia amy boutique regny fa tsy ataonareo anareo magnano nini wa magnegna zay heheto ndraiky igny anareo voalohany zay ne iagnareo zay koa tsy milomay zay eto fo fa asanareo fo tsy ataonareo zegny fa makahery ny fianakaviagna zay izy zegny nandeha amy le raragna regny avagna regny andesitsika mbavaka foana fa koa tsika iambigny ry vahoaka malagasy réveillez-vous les dormeurs doivent se réveiller lera tsika fanfo eky zo aza miambigny eky wa andreto fitondragna reto fa ro fa tsisy raha tompona ndraiky tsy nijirama anao fa mivolagna hoe tsy haiko na marina tsy maro fa publication anao hoe zany nagnapetraka
démission fa tsy nambelandreo niala ro mababanao sa ro mamanao sa dadinao sa dadilanao ke anao ty ala ke anao tsy mahazo miala aza fa tsy agnano volagna aza forcegny sa anao nitireny orogno na avy teo sa anao nitirendreo tenda niklingilendreo tendanao hoe anao tsy maintsy mipetraka eo anao koa fa tsy moandreo niala miala ambila io mandeha sans boussole bateau sans boussole io agnisan'ny tompona andraikitry voalohany tamin'ny raha nandalo igny anao ro mijirama ino antony atsika jiaby mivolagna hoe teknôlôzia zao fa mandeha atsika zao 21e siècle agnatin'ny tontolon'ny teknôlôzia atsika miady miaro ny tontolo iainana mba tsy hikapahala donc ny teknôlôzia nagnino nagnamboatra raha mandeha amin'ny électricité ny mandoky mamafatragno afa électrique jiaby mazava ho azy koa nisy fiatraikany tamy hany hoandreo olo regny raha hoandreo na mpamono ro na parary ro fotony électricité tapaka lava eritreretra baka anao zao DG Jirama anao nagnano mariage nao samedi gâteau vita rango tiako mbiagna eritreretra fa 2h30 rendez-vous-nao la mairie manomboky 1h30 tapaka jiro tsy mipody koa tsy 9h aly na 6h ariva mba karakory fipetraka ny ana agnatin'ny congélateur karakory fipetraka ny gâteau ndeha ampinanao olo agnatin'ny 6h 5h 8h de temps tsisy électricité normal amizay raha jiaby midéformé brom o amizay izy magnano smurf tsinja koa raha jiaby barara amizay anareo jiaby zegny tompony andraikitry voalohany salama Julien tompony andraikitry nareo amin'ny gouvernement fa nareo tsisy raha ialanareo io vonono tsy fahaizanareo miasa tsisy ainatra le ministre de sécurité bible zay baka tamin'ny sénat tao tamin'ny maraina nivory de niantso président zegny excuse andesinareo ministre ny filamenam-bahoaka ministre ny fahasalamagna madame Maradona amina fiky mpitondra tenin'ny gouvernement tsisy mety aminaka excuse nareo iny tsy excuse regny aminaka anareo toujours docteur après la mort nino raha ataon'ny fitondrana ty le gouvernement mihitsy tsy aminazy normal atoko za mabera krisy fa tsy lioniky ino koa ma raha handeha midika atsika mbola Antananarivo ino raha nivolaniko tetony moaly jusqu'à temps planton volaniko mbo hicommande ino raha misy Antananarivo mafana am 4e arrondissement maloto tegna maloto mialatsigny aminao ministre de l'intérieur anao baka semaine ty anao tsy maintsy hoaniko fo ministre de l'intérieur parce que matoa fitsanjara-pahefanao tsy mipetraka amin'ny place dikan'izay tsy hainao migire izy anao koa tokony miala ministre de l'intérieur ministre ny fitsanjara-pahefany anao koa ny tokony miala fotony ino ino mandalo amin'ny 4e arrondissement vahoaka ny 4e arrondissement ny tity Zokobe zegny raha mahazo zay amin'ny 4e arrondissement Antananarivo azala volagno magnakarakory zay raha mahazo zay halatra tany tsy volagniny zay mpivarotra madinidinika mbola angalandry rifidy sy ny forongony vola koa ozy izy fidy prix scolaire volanko zegny ry Jean Marie zafady ry Jean Irina regny 4e arrondissement misy raha zegny
mikonaina mitomaigny mitete vahoaka ny 4e arrondissement ary menasena hitondragna gros bras ny vahoaka am 4e arrondissement ataony reto pitra hoaka mpitondra reto reprise scolaire fidy ndraiky région nirina tompon-dra zegny mapiafitra mampitomaigny vahoaka ny 4e arrondissement tretrety aminaka zany agnambarareo za tsy ministre ny intérieur fa za ndraiky ampita afatra aminazy ary eo misy madame zay ka indro bodo io tegna gaiky vavy am 4e arrondissement nampitritry reto vahoaka reto nampitomaigny reto vahoaka reto dika zegny olo telo ro fidy préscolaire bodo ary Jeanirino fitrama mikonaina mitete mitomaigny vahoaka ny 4e arrondissement azon-reto olo telo reto président vahoaka ny Tananarivo anao vahoaka ny Madagasikara anao zahava reto vahoaka ny 4e arrondissement reto fa mafy raha mahazo ro iro magnasary mififify aminao reo kamo fanambarany anao teto ane raha joelina iro magnasary mififify ambany selikinao magnasary fifify amy tratranao reo ro ny mamono anao voilà izakeo izy ny tsy mety j'assure fa les autres arrondissements pirakin'izay fa ro tsy masaky mivolagna fa reto 4e arrondissement reto ny volagna aminaka za tsy mikosy maso ane raha koa fa mikasiky vahoaka mitarieny vahoaka anao priatiko foty za zana bahoaka vahoaka milanja za koa rebaka fa tsy anaro donc za miaro vahoaka ary zegny tanjony amin'ny MRFM hoe hiaraka iegny amy vahoaka ary hitondra vahoaka amy marina fa zay tsy andeha gnano 17 ans 2002-2025 anaro io tsisy raha pare robaka ary mehe robaka amy fiavagna azafady za koa nanonona agnaranaro telo managna droit nareo mamaly koa tia maly fa mitaregny vahoaka ny 4e arrondissement amin'ny raha hitsiko ndringay fidy préscolaire ngay Jeanirina pitra hoaka nga ramatoa bodo ty nomaly baka tambario be nitsemboko zay ro ataony any midiny vory anaro koa mataotro ajaza efa hoaka les clients sont rois ça veut dire zay vahoaka ny ampanjakanaro anaro andeha hanompo zay vahoaka fa tsy zay andeha vahoaka andeha hanompo anaro miala tike ko fa tsy tianaro hanompo zay miala avy miaraka aminay de manompo zay olo io olo avy io andeha hanompo zay fa tsy zay vahoaka anaro ne nomegny dia anaro napetraka io anao mipetraka eto tompoa vahoaka loloavan-tapondoa zay vahoaka fa tsy zay hendy loloanaro hanompo anaro kelera koa Sarabahidy zegny raha misy tompony andraikitry zay fagnitsy raha ty amy 4e arrondissement oka andeha andraikitry fa mitaregny ny vahoaka tsoko na robo koa ndivonaka ny opposition mbadiky ny reto vahoaka reto non tsisy opposition mbadiky ndreo fa mafy raha mahazo reo matao reo ndraiky naveky nitaregny amy Zokibe Zokibe tsy mpamahavaolagna fa Zokibe mpagnambara raha tsy manjary ataon'olo miaraka aminareo mamono anareo amy fitondragna reto ro io zany moaly nefa nivolagna za sira volango tsy ambario be za raiky misy raha karaha zegny Madagasikara jiaby izy io niboaka ny 4e arrondissement zay nefa nagnambaranareo
zay tsy mitandregny vandinareo olo ela volagna baka mba hainao zay ela volagna izy mialatsy anareo koa ny tsendriky nisy raha tsy nanjary nataonareo fitondragna atika hoe mba niasume nareo hoe azafady e zay he diso question mety mipetraka avao anareo ne tsary niasume seza anareo io setanao io za mabera krisy premier ministre ndraiky niasume raha tsy nanjary nataonareo anareo tsary niasume tamy vahoaka tsary nagnano azafady tamy vahoaka fa hoe zimbaka ay zay mabe tamy zimbaka mety apetraka anareo fagnontaniagna anareo zama raha koa fa tsy vitanareo maro olo mety mahavita anareo nefa volain'olo ataova tambola ronde nareo tsy magnano mokondoanareo ndesinareo loambotonareo ndesinareo zay zao ny eto loanjolamboto baka zay loamboto zava ziska niany nravagninareo CFM comité ny fampiavana pirenena natsangana anareo ndraiky niany tsy sakinareo natsanga fotony ino tsy malaka aminareo fisiny CFM tsy natsangana anareo raha manjary tsara teny fitondragna ty parce que tsy sinanandreo pesosy ampalahelo za sira volaniko aminareo raha ngolomaly zany vola matoa nisy regny délégué tsy ako nino regny firongony regny niany koa nisy reto amy 4e arrondissement pariaka eraky ny Madagasikara sira za fa reo pitra waka reo magnano lalagnandreo koa mais oui miamby mifankotanianao za Andry Raoily hoe vatika tsika Diego aminay ao ne volaniko aminareo aminay Diego ao misy cinéma tsisy faritany mandroso mandilitra aminay Diego zay zao magnano sasy ino olo magnano lasasina lambo Kamangourdi Tomendry zay ao magnano lasasiny fandroaka sasiny fandroaka tony asa ndeha ataon'ny PDS ne ino koa fandroaka ande lasasy aminay Diego io zegny ny importe aminareo ouais valiko baka io fagnontaniagna fa ela Madagasikara misy fandroaka mirenireny niany ande gnano sasiny fandroaka koa PDS ne zegny important aminazy tsy le vahoaka tsisy motro tsy le forosy mipody nalaza ny ataony sasy fandroaka biby ro io azavonegna aleva tarimia andafy ihany koa ro io tarimigny fa tsy vonegna managnegno ro io PDS ny Diego anareo karaha misy zanaka misy zafy mihitsy ako nino tsy mandialiny tsy mandro matragno na ino tsy sambory fa magnino fandroaka andeha ataonareo karaha ty andeha tifirinareo zegny ma important zegny tsy important motro rano vidindra bazary ajotsoa lifasa zegny ny important vahoaka fa tsy fandroaka mirenireny lalagna amboara PDS fa tsy fandroaka mirenireny sanao nahazo contrat amy chinois anao koa ndraiky nahazo contrat amy chinois hoe mitady fandroaka mirenireny alafosa sambora alafosa mba zahoanao bazary hely ny 2e bureau 3e bureau za tsy volagna azo atao lasasy fa azavonegny sambora magnanaova centre fitarimigna ro famolagna ro fa ro io biby managnegny ary manaranaka karaha ataonao nanambady ny teraka ary nanaranaka
azafady aminao PDS tiana Edmond fa nampitokiky ny maro i filazagna anao teonao andeha sasy ny fandroaka punaise tsy lalagna tsy moatra mboarinao tsy forosy magnano ny ataony non fandroaka tsy mikotrana anao ry zegny man important tong fandroaka io fa fandrenireny Madagasikara teto ro io mamizeny anaro sa ro io mikotrana anaro ndre nareo magnaratsy manjary fo tsy ataon'olo sasalom zegny raha misy aminay ao koa Diego mandroso non volaniko aminareo eto isaka amin'ny famarandraigny mbo avy amin'ny fagnontaniana anao za bako zandrilahy anao marigny raha vaovao isaka no famarandraigny ao zaminao aminay Diego fa misy spécialiste mpitsabo gazon zay zao fa misy koa amorogno spécialiste ny mpagnano chasse au sein asa donc misy chinois nagnano contrat ao tsy haiko asa ndeha vonindreo taondreo ino koa fandroaka io sa fa nagnamboatra cimetière ny fandroaka koa nareo maro koa ny olo zao mahay mitay fandroaka io Madagasikara eto za ialanao fa aromotagna nino mba mbarazabaka aromotagna nino ndeha ro fo fa voany aromotagna mpitondrantsika roa ko fa voany aromotagna ro gouvernement aby reo ndraiky ro député sasasasany fa voany aromotagna ro zandrilahy raha ataondreo nefa aromotagna tsisy ahodiny fandroaka tsy magnino arika ndeha atao lasasy n'importe quoi ambario be tsika en même temps za mamaly fagnontaniana anao zandry mitaregny vahoakany ambario be nagnadary forosy tegna nagnadary forosy ambario be za iny fa nivolagna anareo ne teto hoe nisy loagna ny CB nisy loagna ny commissaire nisy loagna fulany nisy loagna rayano fampandriagna andrisa ozy aminareo fanoloandreo olo amitsika ambario be eto fa eto tsisy raha miova nagnadary forosy ambario be nefa nino dredradradragna ningay Rajoel dredradradragna ningay président Cornet tasianao gouverneur fa miry andafy anao sy be izy io andafy misy forosy mbambaraza kony anao ka nandeha ta France anao ka nandeha karaha nandeha ta io ta Belgique nagna selfie ino fivolagnan'izy igny building fitatry mahita forosy anao tagny ambario be tsika mikoragna zao nazahoako vaovao fampariaka forosy za nefa mivolagna anareo teto hoe igny fiparitany cocaïne igny fiparitany zava-madomelogno amitsika ambario be io zavanareo fa hisy résultat zo tsy niery ny fanjava izy io résultat zandriko tiako anao nagnapetraka question io valiko aminao tam voalohany ro nagnapetraka caméra de surveillance io bazary io misy ambarako anao zandry 2015 za andeha gnany renouvellement passeport naka société asako boka tandafy tagny magnano io mipose ny contrôle miza io caméra de surveillance za ndeha gnano ino renouvellement passeport naka ambarako anao zandry tam 2015 noho za TR za boka tia raha za curieux même za mbola hely jusqu'à za fa matoy izy io za TR
mba nandeha zany ta misy raha ty contrôle raha ty caméra surveillance ty. O babe, za tsy nahita olo ndray reky tao misy écran raha io. Taia misy ro ambarako anao eto, hitanao commissaire de police amitsika Ambaribe eto io, anao ko avy eo misy varavarana telo baka zigny, varavarana midriky tsy haiko zay mandeha commissaire, donc zigny agnivo midriky amindreo marobe. Anao boka midriky ary tianao mandeha ambadika eo tamin'ny fagnanaovana renouvellement passeport. Merci aminao avako, chiffre ny tompo fa vatagna tsy nihetsika. Za nidriky teo tsy lany fagnaza mahita ro jiaby mise nouvelle asy misy télé zay teo taloha, tsy haiko nafanadosindreo fa anao midriky amin'ny varavarana agnivo amin'ny commissaire atsika io misy télévision ro tsisy tetry ro mise nouvelle asy. Za amizay nodigny ambadika eo igny amin'ny bureau migration ambadika ambony tragno io, tsisy olo tao ote tsisy. Za mipodika raha ty la olo bokabaka ambadika eo, karakory zakonaka volaniko zany de agnaro renouvellement passeport naka. Za namitany za ma io moa volaniko anta misy écran contrôle ndraha io ambadika eo izy. Nandeha zany za to tsisy olo frère, tsisy olo anta misy écran io caméra surveillance io. Normalement mangotania namagna dona zay niasa ta Paris 17 ans za niasa Paris, niasa amin'ny raha io. Za niasa tamin'ny service BCD, hitanao BCD, bureau central de dépannage agnarany BCD. Écran hitanao Paris io 20e arrondissement, écran riba hitanao karaha tony riban-dreo veta piranko izy aminao amitsika eto Ambaribe eto. Ta misy caméra jiaby mipetaka amin'ny écran io, numéro zegny jusqu'à amin'ny feu tricolore jiaby. Miaraka misy problème zay mahita police jiaby ndraiky police municipal ta Paris misy écran ko par arrondissement, par quartier, miaraka miplimpligny. Police mikaiky zay fa avy, plimpligny police mikaiky zay fa avy. Fa anao magnotany za izy ma tsisy tany misy contrôle caméra surveillance koa misy olo be zagnahary koa tsy atsika mivolagna zao ro koa masy andy hipetraka ao parce que zoky be vola fa ro tsy hipetraka ao zay. Anao mbola vahiny amitsika igny zany mandehana bureau mpanjakana anao 9h 10h io na 10h30 io ro fa tsy hitanao. Drako za io baka aza lazama za io boka hely fa zafa tsy en forme atondra zafa hely l'hôpital ro boka io tany hafa. Sakin'olo amitsika ao, fonctionnaire amitsika ao magnano zanakandreo tsy salama, ao vadindreo tsy salama ro 10h30 11h miala bureau. Zegny ataon'ny fonctionnaire amitsika agny. Après midi ro avy 3h 4h 4h30 ande angala enfants fa maman la vienne enfants tsy en forme fa hainao enfants bon mba mane za fa toa rosy papany andeha hely fa hitanao papa ao tsy salamalama. Zegny fiaignan'ny fonctionnaire amitsika agny. Jamais anao matatra olo bureau normal atsika magnamboatra raha pidiana marefa olo magna signature ty tsy anao amizay magnotany za tsisy olo mao oui tsisy olo. Ino problème olo zegny le olo agnabondreo koa tsy magnaja le asa igny avy veko mivolagna hoe olo tokony tsy mikomandy. Zegny raha misy amitsika Madagasikara eto frère. Bon amaraparagna ko izy fagnontanianao hoe resaka MRFM.
resaky MRFM frère matetiky nazavainy eto hoe l'hôpital baka fa tsy volagniny feky aboka problème ny raha jiaby io ne atsika vahoaka koa ne za magnamiatsigny no sady tsy magnamiatsigny atsika vahoaka koa ne tompony problème io atsika koa tsy magnamia ro sisiky ro voly atsika koa tsy magnamia ro sisiky fa atsika mitory ro voly aza mavozo mitory nde l'hôpital nde fonction nde amin'ny administration tory any koa fa tsy magnano tsy hainareo fa agnatin'ny lalagna atsika ne anareo le magnamia sisiky igny ane ny tegna voany lamady plus kizy voa sisiky parce que nareo patron kolikoly fa ianareo ro mpangalatra amenareo ro raha angalarinareo nareo io zay volaniko hoe mivolesa atsika vahoaka atsika ne topiny fahefagna fa tsy ro nindrana normal à l'hôpital tiako dispensaire tiako amin'ny tribunal tiako ia velogno ny ampangalatra parce que atsika magnamia oui fa nivolaniko teto anao zay boka mikaia CB na mikaia ro amy gendarme ambonara ry na ro faseny anao mikaiky gendarme nde crédit no lany ro deja fa tsy mamaly anao ety araiky zegny na gendarme na police tampoko ro mamaly anao tsy mety fandaminagna mara zegny koa nareo misy malo fandaminana ro fa raha mety fagnamboarana zegny nde nareo fa famony faty fampitomboky meso réponse zegny normaly za ty navinazon-draha zegny zandry 2019 za tary nikaiky police za nindra nambarany laolo ty za tam za tsy nagnarana anazy parce que izy mbola mbaribe ao miasa indra navaliny za azafady zao ko izy fa zay ato tsisy tomobily tsy ampy effectif oh mon dieu ke anao magnontany za anao mikaiky ro tsy avy anao normal ro tsy avy fa ro ndraiky koa ny tety bara ro misy tomobily ampiasaigny ampidirana carburant anao mahita ro magnano patrouille aligny ro tsy maintsy miditra quelque part anta misy bara ro tsy magnano patrouille fa ro miditra tany misy bara za volagna police gendarme sy fondraha zegny Madagasikara eto bon amariako volagna frère ty fa manjary karaha mavanja zao fipetraky ny MRFM io fédéral izo objectif ne agnapetraka état fédéral ino le état fédéral fatogno maro atsika zay état central basique zay le état central alo atao état fédéral ino le état fédéral zay tsy kajo magnazava le état fédéral oui 6 provinces atsika 120 et quelques districts atsika donc le état fédéral tsy midika hoe tsy fitiavatsika ry namatsika Tananarivo non tsy hainy capital fo anao zao mipetraka Marseille agny anao tsy vola aminakaiky anao tsy tia Paris capital fo fa le état fédéral hoe atsika tompony mitantagna vola atsika vola miditra amin'ny province misy atsika vola miditra amin'ny district misy atsika mba tsy andehanany zo amin'ny centrale agny raha misy rango zay ne trop loatra ty fanongany raha jiaby a centrale aia en capitale agny tsisy resaka foko io frère mba hoe homiragna les 6 provinces
karaha ataony aety n'Allemagne, karaha ataony Suisse, karaha ataony États-Unis, capitalindreo New York, fa reo misy état-ndreo maro 52 état, fa samby mitantagna raha anazy. Diego mitantagna raha anazy, Majoenga mitantagna raha anazy, Tamatavy mitantagna raha anazy, Fianarantsoa-Toliara samby mitantagna raha anazy. Mba ialagna am'le hoe vangongo centrale araiky ao raha io, tsisy raha mandroso province sasany. Par exemple am'izay meko anao, commune alaiko hoe faritany, zava commune urbaine Tananarivo, reo mahazo vola isaka taogno, budget amen'ny fanjakagna reo isaka taogno fa presque 10 milliards. Or atsika amin'ny province vola hazon'ny commune tsika, exemple amiako Diego 2 milliards 500 millions, nefa samy commune samy province maino araiky mahazo 10 milliards, araiky mahazo 2 milliards. Mba ataova am'izay compte baka, karakory ataony araiky ty androso, akory ataony araiky ty tsy tafiboaka. Donc aviany mitaky état fédéral mba agnapitragna budget provincial. Mazava aminao zay? Voilà, hainao kabaro. Anao zao par exemple nandefa conteneur anao baka agny andeha Nosy-Be, anao tsy andeha nonga Antananarivo agny andeha hagnano taratasy conteneur anao. Nosy-Be io fa vita bon conteneur ny babalana avy bon ty numéro ty taratasy bon amaray conteneur anao miboaka zalahy, fa anao tsy ambigny taratasy baka Antananarivo, azonao am'izay le kabaro. Nataonay sangisangy izy teto, azala anao andeha Jangoany Asirama Ajamanjariky, anao andeha angataka taratasy andehananao Jangoany Antananarivo, kelera koa meky ao fitombenanao. Zegny le tenay hapetraka hoe décentraliser les raha, ataova le état fédéral. Voilà, zao no ny fomtorimaso nampatsara antsika tamin'ny tsiragnana ny budget provincial provinciaux. Que justement zegny ety aviany amin'ny volagna, zay tsy lampanjery wala zay tsy tragno fagnahy, fa ny fitambarantsika jiaby hitondra izy tsy ninay, tsy naka Zokibe, tsy ny Joakim, tsy ny Zandrila président Persy, fa ntsika jiaby mba moramora iaignantsika jiaby. Tsisy resaka foko eto, azonao am'izay? Eto tsisy resaka foko, malagasy araiky fo atsika, fa fomba samy aminany. Io karaha nivolaniko matetika hoe samy mianatra, samy baccalauréat, samy mahay taratasy, fa filière samby aminany. Donc mazava eky zegny avako e. Za ndraiky tsy kajo magnazava. Zay question tenareo posegna Zokibe mamaly. Ka justement, zay baka tsy mampandrosa atsika province, ary zay mahafaty antoka atsika province, raha jiaby vongongo Antananarivo. Impôt tsika ty, atsika magnefa impôt Antananarivo agny miadagna aminazy. Za tsy volagna hoe vahoaka Antananarivo, non. Nde vahoaka Antananarivo mafiady plus que atsika koa, nefa ny capitale. Ampotosomotro rô nefa rô mijaly. Nefa ny atsika magna tirendreo amin'ny contribution atsika, tirendreo tsy ako aetsika magnefa impôt, magnefa nino, tanàna atsika tsy mandroso. Sécurité publique zéro,
social-mbahoaka zéro, l'hôpital zéro, tsisy raha pare. Vola atsika ifetsika amin'ny impôt en contribution manomboka Antananarivo tampoko regninao amizay. Ministre de finance tsisy vola, banque centrale tsisy vola, trésorier tsisy vola. Ke tsy aloha apetraka atsika le fédéralisme, état fédéral de samy mitantana anazy. Bah oui, izy boka volagninao zay port de guerre Diego Antananarivo tsisy ranomasina commande izy. Anao tsy rano fagna, anao lany fagna ka justement mora amindreo amizay mitatrika fanagnatsika jiaby na par yacht na par hélicoptère. Brrr alignandra anao tsy lany fagna alignandra hélicoptère, alignandra drone, andiza ino mo drone alignandry. Ke zegny raha volagninay hoe tsisy hoe resaka foko tsy tia olo, non. Aleva amizay amaragnako izy tiako hikoragna amina roa jiaby fa fotoagna atsika botiny roa tanàna roa agnaty ala agny koa zay hen-tanàna eto koa mividy méga lafo loatra. Aleva ono karakory nataony Ibrahim Traoré nangala fitondrana parce que kokonazy ny asa. Indra nataony miaraka amin'ny vahoaka izy, nandesy ny vahoaka, naleny fitondrana. Kofa nazo ny vahoaka, nazo ny fitondrana, napetra ny état fédéral a Burkina Faso. Zava amizay zo Burkina Faso état fédéral, zava rozo losaia lavitry. Fotony union fait la force, vahoaka vogno miaraka taminazy agnapetraka le état fédéral. Tafipetraka rozo miavy atsika tsy andeha lavitry, ry moanjany ambadika ao ry jirany Comore Moronier Fagnaje zava ro état fédéral aia Comore zo stade-ndreo simple fa homologué fa ntsika stade tsika nandaniagna 70 milliards tsisy magnalaboly nde zoera ndraiky club national tsika tsy misoma ao. Zegny fipetrakan'le état fédéral. Zay tsy mivolagna hoe zay lapan'ny fagnahy na tragnonjery fa fiaratsika jiaby, fidiratsika jiaby agnatiny ao, hitondrasatsika izy biby maro tagna avako, liotsika izy havy agny, tsy liotsika izy terminus. Isorako anareo jiaby nagnaraka katran'ny farany amin'ny magnaraka koa. Ty hiranao zala rosé ampodiko afatra n'olo izy zala valie fa miambigny rô.